Na, fi'n just mas i gwrando. Pam? Dwi'n meddwl bys pawb i weid y fe. O ble ti? O Llanwenog. Be chi'n gweithio fi mlaen un o de? Be sy'n digwydd? Wel, mae Taith Tynged yr Iaith wedi cyrraedd Dyffryn Teifi a plwy Llanwenog. Ac mae plwy yma ni'n bwysig iawn, achos hon yw'r plwy gledig mwyaf Cymraeg o ran ei iaith o ran cyfrifiad 2001 yn y sir i gyd. Felly, cael pobl at ei gilydd i weld sut mae'r cymunedau hyn yn mynd i barhau'n Gymraeg i iaith. Gan i drafod hynna, gweld beth yw'n barn o bobl. Ti'n meddwl pan mae busau fi dod lawr, mae fachol rhaid gwybod bod gwynt yn y microffon te. Tip bach i wylwyr rhan 82. Dewch eich dwyloch chi mewn i'r shot. So ti'n dod o Llanwenog? Dwi'n dod o Ferthyr. Ti ar goll? Na, dwi wedi dod i cynrychiolio gyda'r taith cymunedau. Taith Tynged i'r Iaith 2. Chwarae ti, sy'n mynd bod mynd, Jimmy? Mae'n mynd yn iawn, dim ond nawr. Mae'n dechrau dod lawr i'r ardal ni, lawr yn y de ar Gorffennaf. So dyma'r ymweliad cyntaf ers aeth ni tafwyl cwbl o wythnosau nôl yng Nghaerdydd, oedd hwnna'n wych. Ond dyma ni nawr yn pentre cefn gwlad Cymru a dyn ni'n mynd cwrdd â'r pobl lleol a gweld beth maen nhw eisiau gwneud i amddiffyn eu dyfodol Cymraeg nhw. Clywed beth ych chi weid, boys? Wy'n eisiau cymnogi chi. Ie, pob un unrhyw un te. Ie, ni'n barod amdano chi, oedden ni. A wi wedi dod â dwy ffrind fan hyn. Heiddwen o ferch yng Nghyfredd a ffrind, Catrin, gyda'r ti fan hyn. Wel, diolch yn fawr iawn i chi i gyd am ddod yma ac am lanw stafell yma. A'n gobaith ni yw y byddwch chi yn y cymunedau hyn yn rhoi arweiniad i bobl mewn cymunedau eraill yng Nghymru. Rhag ofn bod hynny'n eich poeni chi, dyna pwrpas y teclyn bach yma felly. Mae sianel gyda Cymdeithas yr Iaith, sianel 62, mi eisiau chi fynd ar gwefan sianel62.com, lle mae pobl mewn ardaloedd eraill yn gallu gweld beth mae pobl yn ei wneud felly, ac yn dysgu gwersi oddi wrth hynny. Na sôn yn dysgu gwersi, fi'n ofni, well mi fod yn fyr, achos allai beth bod mor ddifyr ac oedd Enfys. Ond oedd e'n mor dda cael cychwyn mor ddifyr â hynny i'r noson. A nid rhyw ymdriniaeth academaidd yn unig, ond esbonio'r galon. Beth yw cymuned? A pam bod yn hanfodol bod ni'n byw mewn cymuned? A pam bod hwnna'n bwysig ni? Dwi'n ddiolchgar iawn i Enfys a dwi'n falch bod bob dim wedi cyfnodi. A bydd bobl eraill hefyd, byddi ar YouTube cyn diwedd wythnos, sy'n fod Mae'r neges yma a'r cyfarfod yma yn dod i chi trwy Gymdeithas yr Iaith. Falle bod chi wedi gweld sylw dros y penwythnos i'r gig mawr a digwyddiad mawr yn Pontrhydd Fendigedd yn cyfnodi hanner can mlwyddiant ymgyrchu gan Gymdeithas yr Iaith. Ond dod â neges ato chi fan hyn. Dyw Cymdeithas yr Iaith, dyw ddim fel cyngor sir, dyw ddim fel bwrdd yr Iaith, dyw ddim yn cwango, dyw ddim yn rhoi unrhyw arian mas, dyw ddim yn gweud wrth bobl beth i wneud. A gwrdd mae'n gallu wneud yw jyst dod gyda anogaeth a gyda galwad ar bobl i gymryd gafal ar ei dyfodol i hunain felly, ac i hwyluso bod gwahanol cymunedau yn gwrando ar ei gilydd ac yn helpu i gilydd. A dyna syniad y ffurfio'r Gynghrair yma. Achos un beth ni wedi dysgu trwy ymgyrchu dros y hanner can mlynedd dwytha yma. Fi wedi bod o gwmpas yn y cyfran o amser yma. Dyma nant. Yr hyn ni wedi dysgu dros hanner can mlynedd yw oherwydd y math o ymgyrchu sydd wedi bod dros sicrhau statws i'r Gymraeg, dros sianel dynedi Gymraeg, addysg Gymraeg, fydd y Gymraeg ddim yn marw fel iaith. Mae'r frwydr yna wedi ennill. Fydd ddim yn marw, y cwestiwn yw pa fath o ddyfodol fydd iddi. Ac mae un peth yn sicr. Os na nawn ni i gyd, jyst Cymdeithas yr Iaith, ond pawb o'n ni, cyflawni mwy yn ystod y hanner can mlynedd nesaf, nac sydd wedi cyflawni yn ystod y hanner can mlynedd dwytha, mi fydd y broblem. Achos y dewis nawr yw pa fath o ddyfodol sy'n mynd i fod i'r Gymraeg.
Ti'n sef y cadeirydd. O'n i'n cael 2 munud i esbonio. A fi mlaen a cael y sians i dan setlo. Pa fath o dyfodol yw'r cwestiwn nawr i'r Gymraeg? Ai dyfodol fel iaith leiafrifol, sef y gallwch chi halach plant at ysgol Gymraeg yn Llandysul, fel maen nhw'n wneud yn Morgannwg, halach plant i ffwrdd i ysgol Gymraeg. Oeddech chi'n gallu hefyd, falle, tiwnio mewn i sianel Gymraeg, os gallwch chi bindweir, yng nghanol y cannoedd y Sianeli, bod un donfedd radio Gymraeg, bod un wythnos y blwyddyn yn steddfod pryd gewch chi wneud popeth yn Gymraeg, ond mae Saesneg yw'r nod. A dyna mas o ddyfodol i'r Gymraeg. Fel sydd yn Morgannwg y Gwent ar hyn o bryd. Neu air dyfodol. Yw bod y Gymraeg yn mynd i fod yn iaith gymunedol fyw, yn iaith cymunedol sy'n estyn allan bawb sy'n byw yn y gymuned yma, a phob gymuned yng Nghymru, a'r potensial a'r gallu ddatblygu yn gymuned Gymraeg. Iaith y geisio chi ddefnyddio yn pob rhan o fywyd. Ai dyna'r math o ddyfodol i'r Gymraeg? Pa fath o ddyfodol i'r Gymraeg? This is one place where we should thank at least one person who doesn't speak Welsh herself has come to join us here. We're very, very grateful for your presence here. Welsh communities must be inclusive. The meaning of inclusivity is that everybody is welcomed in. Not that we change the communities, but that everybody is welcome into these communities which are unique, and we, in any way possible, by summaries, by providing somebody to translate, that we make sure that everybody feels welcome in these communities. Diolch yn fawr iawn am ddod yma felly. Felly pa fath o ddyfodol i'r Gymraeg? Dyna cwestiwn sydd yn ymwynebu ni. A chi sydd i benderfynu hynny mewn gwirionedd. Chi yn y gymunedau hyn ac yn pob gymuned arall yng Nghymru. Dyw Cymdeithas yr Iaith yn mynd i benderfynu hynny. Hynny yw, gall ni symud arwyddion ffyrdd i'n iaith Saesneg er mwyn perswadio Llywodraeth i godi nhw'n Gymraeg. Allen ni perswadio sefydliad darlledu neu sefydliad ddysgu codi ysgolion neu sianel Gymraeg. Ond allen ni ddim weithredu yn erbyn pobl sy'n byw yn eu cymuned i hunain i trio perswadio nhw i fyny dyfodol i'w cymuned a dyfodol Cymraeg i'w cymuned. Na, cwbl allan ni'n neud yw ceisio hwyluso. A dyna pam yr hyn ni wedi gwneud yw i ddathlu hanner canmlwyddiant ac i gosod yr arwydd ar gyfer y dyfodol, ni wedi sicrhau bod sefydlu Gynghrair Cymunedau Cymru. Fel bod Cymunedau Cymru'n gallu dod yn hyd, dysgu wrth profiad i gilydd a bod yn lobby ac yn llais unedig dros dyfodol yn cymunedau ni. A pan ni'n sôn am cymunedau, yn Heredigion, yn ôl ffigur y cyfrifiad 2001, ac i ni'n mynd i gael sioc a braw ofnadw pan ddaw'r am chydig misoedd y ffigur allan ar gyfer 2011. Ond yn ôl ffigur y 2001 sydd gyda ni, Llanwenog yw'r ward gwledig mwyaf Cymraeg yn y sir i gyd. Y trydydd ward mwyaf Cymraeg, Trefnwyd Llandysul ac Tregaron yw'r rhai cyntaf. Mewn ardaloedd gwledig, mae pethau tueddu i barhau ac gyfathrebu tueddu i barhau yn Gymraeg. Lle yn y trefi, mae rhai bobl yn newid iaith y math o weithgarwch sydd fel chi'n ymwybodol yn Llandysul, siŵr o fod, am nifer o'r cymunedau anfilio, mae Saesneg yw'u prif iaith nhw, bod 70% o'r trigolion yn siarad Cymraeg. Yn y cymunedau hyn, sy'n ffurfio ward a plwy Llanwenog, mae pethau wahanol. Dyna pam chi mor bwysig. A chi mor bwysig, fel oherwydd bod y gymuned yma yn parhau yn gymuned gryf. Bydden ni'n cynnal cyfarfod fel hyn am ddyfodol Llanelli. Fydden 40 o bobl yn dod yn Llanelli. Mae'r cyfartaledd o bobl sydd yn teimlo dros dyfodol i gymuned a dros i gilydd, sydd am weithio gyda'i gilydd, cymaint fwy yn ardaloedd yma felly. A chi wedi testio hynny trwy ddod yma heno. Ni'n cefnogi be mae Enfys yn dweud
bod yn mor bwysig bod yna rôl arbennig I bobl ifanc. Dylwn ni gyd talu teyrnged i'r hyn mae clwbiau ffermwyr ifanc yn ei wneud, yn cynnal yn cymunedau, chymdeithas yn cymunedau ymhlith yn pobl ifanc yma. O'n I yn becsod rhywun bach bod Enfys yn gostio troswydd uchel iawn. Pan o'n i'n sôn bod y cymunedau yn heneiddio bod gymaint o bobl yn ei 40au. Dwi'n ac I fyny. 40 yn ifanc yna. Fel wedodd Enfys, rhywbeth I bawb yw hyn felly. Felly, y cwestiwn yw, os ydyn ni'n teimlo bod yna berygl I ddyfodol yn cymunedau Cymraeg, pam? Wel, digwydd bod, mae'r ateb yn y Testament Newydd. Hyn sy'n cael ei ddweud yw, I chi ddim yn cael achos bod chi ddim yn gofyn. Os ydych chi'n gofyn am rhywbeth, ydych chi ddim yn cael rhywbeth. A dyw hwn ddim yn issue. Does neb yn gofyn y cwestiwn beth yw dyfodol yn cymunedau Cymraeg, beth mae'n rhaid I wneud am mwyn sicrhau dyfodol yn Gymraeg. Dyw hwnna ddim yn issue etholiadol fel arfer. Dyw ddim yn pwnc yn ysgolion. Dyn ni ddim yn dysgu yn curriculum am beth sy'n digwydd I dyfodol yn cymunedau ni, pam bod nhw'n dirywio, beth ni'n wneud yn eu cylch nhw. Ni ddim yn cael achos bod ni ddim yn gofyn. Dyw hynny ddim cweit yn gywir. Mae pobl yn gofyn, ond dyn nhw ddim yn gofyn o ddifri. Os edrychwch chi ar cynllun datblygu lleol Ceredigion, felly bydd y bil yn bod y stiwad cael yn Gymraeg, yn ffili ffind fe'n Gymraeg yn wefan Ceredigion, dim ond yn Saesneg yn ein gallu ffind fe. Mae polisi dim 2 yn gweud bod yn bwysig iawn bod y Gymraeg yn parhau a bod yn cymunedau yn parhau hefyd. Ond dyw adran fach ar wahân I hynny. Dwi ddim yn waelodol I bopeth mae'r cyngor yn neud. Pam nhw'n edrych am ddyfodol ysgolion? Mae hwn yn issue pwysig fan hyn. Mae cyfarfod mewn ehangach na dyfodol ysgolion unig, ond mae hwn yn elfen bwysig ohoni. Ni wedi sicrhau bod yn rhaid I awdurdodau cyn penderfynu ar ddyfodol unrhyw ysgol, gwneud asesiad mewn difri o beth yw effaith cael unrhyw ysgol ar y gymuned ac ar y Gymraeg. Ond dwi'n tigrwch I hynny, yn unig. Dwi ddim yn rhywbeth o ddifri. Does dim penderfyniad yn cael ei cymryd oherwydd hynny. Felly does neb yn gofyn y cwestiwn o ddifri. Beth sy'n rhaid I wneud? Yr hyn oedd, wy'n gwybod os oes unrhyw un fan hyn yn cofio o diwedd y 60au, yr athronydd G.R. Jones, oedd yn academydd mawr, nath sôn am ewyllus y rheidiol, sef, a dath hwn yn slogan gan Cymdeithas yr Iaith. Nid bydd yn neis petai'r Gymraeg yn byw, nid bydd yn neis petai cymunedau Cymraeg yn byw, ond rhaid yr iaith byw. Rhaid I gymunedau byw. Oherwydd, am y reswm yma, Enfys wedi I darlunio mor arbennig o dda, mae'n hanfodol i'n bywyd yn ni, mae'n effeithio ar ein bywyd bob dydd. Ni fod I fyw mewn cymuned gyda'n gilydd. Mae'n effeithio ar holl safon y natur yn bywyd. Dyma yw yn treftadaeth ni. Dyma sydd wedi cael I pasio lawr I ni. Dyma'n gwareiddiad ni. Gwareiddiad yw ymwneud pobl gyda'i gilydd. Ac eto, dyw ddim yn bwnc sy'n cael y sylw. Os nad yn cael sylw, fel prif issue, gymleidyddion yn Llundain, na Caerdydd, na hyd yn oed na Abereiron, na Aberystwyth. Beth yw'r ateb? Y dylwn cael sylw gyda chi yn eich cymunedau eich hunain. Mae'n rhaid I chi cymryd perchnogaeth ar y proses yma. A mae hwn yn bwysig, oherwydd ar hyn o bryd mae pobl yn teimlo, maen nhw'n teimlo'n ddiamadferth, does neb yn mynd I rando ar hynny. Mae'n anochel. Mae cymunedau yma, nifer y siaradwyr Gymraeg yn mynd I fynd lawr yn y cyfrifiad nesaf. Mae'n cymunedau, mae gwasanaethau gyd yn cael. Mae'n rhaid fod yn digwydd. Dyna siwr mae pethau'n mynd nawr. Does dim byd allan ni'n neud yn bwynt I fe. Dyna'r celwydd ni wedi ddod I hoelio yn y cyfarfod yma heno. Ni yn gallu neud pethau amdano fe. A mae nifer o gymunedau yng Nghymru sydd yn gwneud rhywbeth ynglyn â'r materion yma, ac yn mynnu dyfodol i'w cymunedau nhw. A'r mawr obeithiaf, y bydd pobl cymunedau plwy Llanwenog hefyd yn penderfynu cymryd y dyfodol i'w dwylo eu hunain a mynnu set gyfan o bolisïau sicrhau
dyfodol i'w cymuned. Beth felly yw'r polisi? Eto, ddim mae Cymdeithas yr Iaith yn dweud, os yw'r Gymraeg i fyw, rhaid i bopeth newid. Union yr un peth, os yw'r cymunedau hyn i fyw, mae rhaid i bron popeth newid. A mae rhaid ni mynnu bod nhw'n newid. A gallwn ni mynnu hynny. Yn gyntaf, gan i feddwl am y gwasanaethau ni. Am y gwasanaethau fel ysgolion, fel sioper, fel tafarnau, fel eglwysi ni hefyd. A mae'n i ddod yna, dyw pethau ddim yn mynd i aros yn union fel maen nhw. Dim ond yn Sain Ffaga mae pethau'n aros yn union fel maen nhw. Ond does dim rhaid ni dwlu popeth bant, nag oes? Does dim rhaid bod yn anochel. Mae yna ffyrdd eraill. Wyddoch chi be? Mae yna un gymuned yn y newyddion heddiw yma sy'n rhoi arweiniad i ni i gyd. Y gymuned yna, a Gladweinydd o Weledigaeth, ar Ynys Môn, yn Pentre Talwrn. Yn Pentre Talwrn, mae Swydd y Post wedi cael rhyw 2 flynedd yn ôl, a'r siop wedi cael yna. Maen nhw nawr yn bygwth dyfodol yr ysgol. Daeth pobl yn cyd a dweud na, mae yna ffyrdd eraill. A maen nhw wedi llwyddo i gael cefnogaeth i y comisiynydd sydd ar hyn o bryd yn trafod addysg. Ac mae'n dweud, mae'n dulliau mwy creadigol. Pam er enghraifft, yn hytrach na trio cyllido pob un ysgol ar wahân, waren nhw off yn erbyn i gilydd fel oedd Mrs Thatcher eisiau ni gyd wneud, yn lle hynny cael trefn cydweithio. Rhoi arian nid i ysgolion unigol, ond i'r ddalgylch. A cael un bwrdd rheoli ar gyfer y dalgylch cyfan i benderfynu sut o'r ei defnyddio holl asedau'r dalgylch. Wedyn mae gyda chi pwyllgorau lleol o rieni a llawer y mob ysgol unigol. Hwna, na syniad diddorol. A cwbl, nid yma i ddadlen fanwl dros hynny ydw i yma heno. Dim ond i ddangos bod na alternatif, bod na ddulliau eraill. Heblaw yma'r un hen ddulliau hen pasiwn yma o just cael lawr. Gwasanaethau'n mynd, trefnidiaeth yn mynd, tai yn mynd yn rhys-ryd, pobl ifanc gorfod symud mas, jyst y maes chwarae pobl cyfoethog i symud. Sym rhaid bod y dyfodol fel yna. Mae modd ni ddod yn cyd a mynnu dyfodol i'n cymunedau ni. Mae modd ni fyny bod y biwrocratiaid yng Nghaerdydd ac yn Aberaeron yn gwneud yr hyn sydd o ran addysg i'ch cymunedau chi. Nid yr hyn sydd fwy a hawdd i biwrocratiaid, Ffwrs bod yn haws reoli llai o ysgolion, cnoi pawb fel sy'n nhw'n rhyw tinio bins neu anifeiliad na mart mewn i'r un man canolog. Ffwrs bod hwnna'n haws i reoli, ond ac ydyna ddylai bod yn bwysig. Yr un sy'n bwysig yw yr hyn sydd yn wasanaethu ac yn sicrhau parhad i'n cymunedau ni. Union yr un fath gyda sioper, tafarnau ac yn y blaen. Mae pobl eraill, os nad yw'r y cynghorau yn mynd i rhoi cefnogaeth. Wedyn, mae yna cymunedau eraill, a ni wedi bod yn trafod rhai o'n nhw, jyst cyn bod rhan fwy o bobl yn dod heno, sydd wedi dod yn hyd mewn menter cydweithredol. Cymryd falle, un o'r llefydd sydd wedi cael, a dyn ni'n sôn, dyn ni ar hyn o bryd, drws nesaf ond un lleoliad sydd cyhoeddus sydd wedi cael ac yn y blaen, a falle rhedeg ased gwleidyddol yn wasanaethu cymuned dan reolaeth y menter cymunedol, falle bydd y bar yna, bydd y siop yna, bydd y post yna, mae'n gweithio mewn cymunedau eraill, mae'n modd i bobl wneud e, a bobl yn teimlo bod gyda perchnogaeth ar y proses. Mae'n bryd i ni yn lle digoloni ac yn lle gwneud yr hyn mae gwleidyddion yn gweud wrth ni be i wneud, mae'n bryd i ni ddweud yn ôl unrhyw trefn democrataeth, ni yw'r bosses, ni yw'r etholwyr. Mae nhw yna i wneud yr hyn ni'n dweud wrth nhw i wneud. Dyn ni ddim yma i ddilyn i dictacs nhw, mae nhw yna i'n gwasanaethu ni. Ac os ni'n dod yn hyd, bod y menter cymunedol yn ardaloedd yma'n dod yn hyd i ddweud ni'n mynnu bod y Gymraeg a bod y cymunedau yn byw a bod ni eisiau bod polisiau cyhoeddus yn dilyn hynny, dyna sydd i fod i ddigwydd felly. Dyna gwasanaethau. Yn sydyn iawn i fynd dros
y meysydd eraill. Fel meysydd tai enghraifft. Na, y newid sylfaenol sydd eisiau yw bod ni'n gweld tai eto fel cartrefi bobl. Nid fel ffordd o wneud arian i ddatblygwyr. Nid asedau masnachol a asedau cymunedol yw tai. A bod ni'n trefnu yn tai ble mae angen nhw. Hwn mae'n gwirionol, mae'n pathetig. Be mae cyngor sir yn neud. Maen nhw'n gweud, maen nhw'n gobeithio bod i polisi nhw fydd i gymuned y Cymraeg. Mae'n anodd iawn barnu beth sy'n cael effaith ar gymuned a beth sydd ddim. Os ni eisiau barnu, gynwch chi bobl. Gynwch chi bobl Penderfynodd. Llawer fwy o grym i cynghor y cymuned. Grym hefyd i bobl fod yn rhan o'r proses o ble mae angen. Nid lle mae'n dod ar map i ddatblygwyr ac i swyddogion yn mynd llaw yn llaw i ddatblygu stadau i wneud arian, ond ble mae angen nhw ar bobl. Mae gormod o enghreifftiau yn y Gymru wledig wedi bod o bobl leol, falle ar eu tir fferm, yn methu datblygu cartrefi i bobl yn eu teuluoedd un i bobl leol, ac eto datblygwyr gyda'i holl grym yn gallu creu stadau i wneud arian iddyn nhw eu hunain sydd ddim at angenion pobl leol. Felly mae'n rhaid i polisi y tai a chynllunio newid yn gyfan gwbl. Gwaith hefyd. Mae gen i cynlluniau rhanbarthol. Na'n ddweithio chi faint o waith a swyddi sydd ei hangen ar lefel y sir, neu hyd yn oed yn eu canolfannau nhw, yn Llanybydder ac mewn mannau eraill ac yn y blaen, ond na'n nhw ddim trwy mat y gwaith i'ch gwasanaethu chi ble i'ch chi'n byw. A mae gymaint o bosibiliadau ynglyn â hyn. Ni wedi sôn yr enghraifft o ran gwaith, o ran mentrau cydweithredol, ni gallu hybu a defnyddio trefn addysg i helpu bobl i sefydlu mentrau cymunedol seiliedig ar adnoddau lleol, falle ar amaethyddiaeth ar y bwyd. Mae Cegin Gwenog yn enghraifft gwych o hynny, felly o menter cymunedol. Rhestrau o crefftwyr lleol, fel bod pawb yn gwybod at ble i troi. Mae yna bwlch yn y farchnad, mae pobl yn symud yn iawn yn gwneud y gwaith. Mi fedrwn ni wneud rhestrau o bobl leol. A mae modd i ni rhannu profiad yn gilydd. Mae modd ni'n troi twristiaeth. Twristiaeth i greu swyddi lleol. Os yw'n edrych lawr yr hewl yr enghraifft at y math o ddatblygiadau twristaidd sydd yn Llandysul yn wneud ar afon, ni'n nabod nifer o bobl yna. Mae'n wneud gwaith da iawn yna hefyd, ond ni eisiau creu mwy o waith i bobl leol yna, yn hytrach na just swyddi i bobl sy'n dod mewn y tu fas ar ei gwyliau felly, i hyfforddi. Dim bai y fenter na lawr yn Llandysul yw ond bai awdurdodau lleol. Byddai mae'n gwneud lleol grant iddo jyst cymryd ymlaen pobl leol i ymgymryd â swyddi'n ymwneud â twristiaeth. Mi eisiau gwneud hynny. Mae'n rhaid ni fyny bod yr awdurdodau yn gwasanaethu yr hyn dyn ni angen felly o ran hynny hefyd. Ac yn olaf, o ran dyfodol yn cymunedau, diwylliant bywiog, diwylliant enwedig i bobl ifanc. A mae'n rhaid sicrhau, fel mater o flaenoriaeth, bod y canolfannau ar gael ar gyfer diwylliant, bod rhyw fymryn o gefnogaeth. Ni'n wedig i ddiwylliant ieuenctid. Mae gyda'r cyngor yr partneriaid yn y ffermwyr ifanc ac eraill i weithio gyda nhw. Mae'n bwysig ofnadwy nawr bod ni'n hybu diwylliant bywiog fel bod pobl eisiau aros yn yr ardaloedd yma. Nawr, mae hwn yn waith mawr. Mae'n waith mawr i unrhyw gymuned leol. Dyna pam ni wedi ceisio sefydlu Gynghrair Cymunedau Cymru. Fel bod pobl yn dod yn hyd mewn Gynghrair, bod pob cymuned sy'n aelod yn ethol, falle 2 gynrychiolydd i fynydd gyfarfod canolog, lle mae modd i cymunedau rhannu profiad i gilydd. Wel, beth sy'n gweithio mewn un ardal? Fydde fo'n gallu gweithio yn ardal ni hefyd. Pobl yn rhoi adweiniad i gilydd. Ffurfio lobby canolog i lobio gwleidyddion yng Nghaerdydd am ddatblygiadau y maes tai a'r economi ac addysg sy'n ffafrio y cymunedau wledig fel hyn.
Diw'r system cyllid o addysg, lle bod yn addas I Gaerdydd, a hybu cystadleuaeth pobl symud o un ysgol i'r llall, dwi'n mynd addas i'r ardaloedd yma o gwbl, lle mae angen cydweithio, mae angen trefn gwbl newydd. Mae angen y lobby yma. Nawr, mae'n iawn bod Cymdeithas yr Iaith yn mudiadau gwleidyddol yn neud yna. Bwysicach beth bod y bobl ei hunain yn neud, a bwysicach beth bod y bobl yn dod ynghyd. Siwt yn olaf fydd nhw'n gallu gweithio? Wel, allan o weithio mewn sawl ffordd. Hynny yw, ystyriwch yn dod at y materion ymarferol nawr, pwy o'r ardaloedd yma fydd yn ymuno mewn cynghrair o'r fath yma. Hynny yw, a fydde gyda chi cylch o gymunedau, plwy Llanwenog, ward Llanwenog sy'n cynnwys rhyw 5 o gymunedau yn ymuno, neu a fydde'n cymunedau unigol yn ymuno, neu allan cylch ymuno ar ran y cymunedau unigol. Achos, dyn ni yw cymuned erbyn un ni, yw cylchoedd concentric. Mae gyda chi cymuned bentrefol, a mae yna rai bethau chi'n neud gorau yn y cymuned bentrefol. Ni'n wedi o ran plant bach, o ran dysgu teuluol, falle cynhathu mewn fudwyr ac yn y blaen. Mae rai bethau eraill chi'n neud gorau ar lefel cylch. Ni bydd y ffermwyr ifanc yn dod o wahanol cymunedau ffurfio cylch ac yn y blaen. Pethau eraill ar lefel rhan o'r sir, wedyn sir cyfan, cylchoedd concentric i'w gymuned. Felly, a fydda plwy Llanwenog, neu a fydda ar wahân, Drefach, Gorsgoch, Gwrnewydd, Llanwenog, Llanwned I gyd yn ymuno unigol. Wedyn, y penderfyniad nesaf yw, a fyddwch chi'n gofyn enghraifft, da ni'n mor falch bod Bill wedi cydynnu fod gyda ni, a fyddwn ni'n gofyn i'r cyngor cymuned ddod yn aelod. Fel enghraifft, rhywle hollol wahanol, mae'r daith Tynged yr Iaith yma'n mynd I Tre Caerfyrddin fory, a pob arwydd bod cyngor Tre Caerfyrddin am ddod yn rhan o Gynghrair Cymunedau Cymru. Problemau, materion hollol wahanol. Elli wneud o trwy'r cyngor cymuned. Os yw'n mynd yn creu nhw anhawster, gellid sefydlu menter cymunedol yn y plwy I fod yn aelod ac I fyny dyfodol i'r cymuned. Dyna math o bethau sydd I drafod felly. Ond, I grynhoi, gai dynnu'ch sylw chi at y ffaith byddwch chi'n mynd I gweld i'n cyrraedd, ond mi gewch chi bach o sioc pan ewch chi agor y drws a fynd allan. Oherwydd, dros yr ewl, yn gyferbyn wedi parcio, mae'n ambulance. Dim jyst achos bod y braidd yn dwym yn y stafell yma, bod I'n meddwl bydd rai bobl yn llewygu, ond ambulance Cymdeithas yr Iaith yw hon, yn dangos bod yna broblem, bod yna argyfwng difrifol yn wynebu ein cymunedau ni. Ond diw'r argyfwng yma ddim o reidrwydd yn golygu nes nhw ddim goroesi. Hynny yw, allan o argyfwng, mae rhywbeth mowr yn gallu digwydd. A fydden ni'n bron a dweud disgwyl, ni'n gobeithio am bethau mowr yn dod allan o cymunedau plwy Llanwenog. Pob hwyl I chi ar eich trafodaethau chi, gyda chi mae'r penderfyniadau, gyda chi mae'r dyfodol.